Мы фэдиз адыгэ къызэрэугъоигъэу сэри зэ сакъыхэмыгущыӏэу зэбгырызгъэкӏыжьынэп мы фэдиз зэсэӏо. Hadi, tamam. Къекӏолӏагъэхэр шъукъеблагъэх, къэмыкӏуагъэхэр кӏежъугъэгъожьых. Сэ нычхьапэ шъо шъукӏезмыгъэгъожьынэу яужы ситыт. Тырэ Къэбэртаем иӏуагъэ хьатыкъуаехэм пае шӏохъус ехыкӏэ яшӏэрэп яӏэ. Хьатыкъуаехэмрэ къэбэртаехэмрэ Истанбулым и Фэнэрбахьчэрэ и Галатасарайрэ фэдэх. Тэдэ щызэфазэми зэмыутэкӏэу зэблэкӏырэхэп. Hey gidi uzun yayla. Изэманым Къэбэртаем иӏуакӏэу ахъщэншагъэ, бохъщэншагъэ. Нахьыкӏэжьри къэщэншагъэ тӏозэрэ макӏэрэ титыгъэп узун яйла. Зы мафэ горэм сятэ къысэджагъ. Къакӏо мо ыӏуагъ. Илкъохъулэ зыоухым Къайсары удгъакӏуи, афэдиз парэ къыптеттакъуи, цӏыф умыхъоу къакӏо къуаджэм къыдэстыжьыгъ. Мары кӏэлэшхо ухъугъ, хьабирэ хьа къеофэкӏыщ къуаджэм удэт. Мы фэдэу кӏомэ о цӏыфы ухъутэп иӏуагъ. Тикъоджэ кӏалэхэр Измиры кӏуагъэх, иншаатым щалажьэх, парэ къалэжьы. Укӏон, уипарэ къэблэжьыжьын, цӏыфы ухъутыуи, афэдэу къызысеӏом, сыд тӏон адэ? Тятэ иӏорэм ушӏокӏышъуна? Тэмам сӏуагъэ. Дахэм фэдэу сионджэгу, сичхэӏэн, сипӏэшъхьагъ зэкӏэ баттанием къызэкӏоцӏащахьи, ар къызэкӏоцӏапхи, пчэдыжьым автобусым сыкъырагъэӏысти, ву, къуаджэм сыкъыдафыгъ. Къайсары Бюньян гаражым автобусым сыкъыщикӏи, терминалым кӏорэ домышхэм сиӏысти, айджи Измир кӏорэ арабым сиӏысти, еу мыри ӏэгур мыри Измир. Измир тикъоджэ кӏалэхэр къыщыспэгъокӏыгъ, айджэ тызкӏэлъыт унэм тащи, а мафэми зыкъэдгъэпсэфи, икинджы мафэм тызщылэжьэт иншаатым тыкӏуагъ. Тыкӏуагъ шъхьакӏэ къуаджэм гозынысэри, загъорэ зыдгъэпсэфын тлъэкӏытагъ. Талэм зи тымыкӏоми хъутагъ. Ащ Къэбэртаеу зэтащэрэм горэ къытшъхьащытыгъ. Фылажьэ, си къуэш, фылажьэмэ лыщӏэ фшхынс, фымылажьэмэ лыжь вгъуэтынкъым иӏозэрэ пчыхьэ нэс тыкърифэкӏытагъ. Мафэхэр афэдэу тэгъакӏо. Ащ тылажьэу тыщыӏэ зыхъукӏэ, маащэ къызыдэтхыкӏэ, чылэ кӏалэм къыдахырэ маащэм яхьащтэ къыхахын ягъэшъ, къэнагъэ парэ зэӏуагъэкӏэттагъ. Сэ маащэ къызыдэсхыкӏэ, чаршым сызыкӏокӏэ, сыкъызэрэкӏожьын гъогу парэ къысфэнэжьыттагъ. Зы мафэ горэм афэдэу маащэ къыдэтхыгъэу чаршым тыкӏуагъэу, тыкъызэрэкӏожьын гъогу пари тимыӏэжьэу, лъэсэу унэм нэс сыкъэкӏожьыгъэу, Вала сӏуа неущ Тащэрэным къесӏонышъ, аванс тӏэкӏу къыӏисхын нахь, мы ӏофым фэдэу хъутэп, мэзашъхьэ къытфэгъэсытэп сӏуагъэ. Етӏэнэрэ мафэм ӏофым сызэрэкӏоу хьэмэ Тащэрэнэ къэзгъотыгъ. Сӏуаки, дурмэ зытетэ мары, мырары, мырары ӏофыр зытетэ, мэзашъхьэ къытфэгъэсытэп зысэӏом, Къэбэртаер мыфэдэу нэбэ-набэу къысэплъы. Herhalde сӏуа, мыщ къэсӏуагъэ тамэ къыгурыӏуагъэп сӏуа. Мыщ шӏо зыкъезгъэшӏэн фай. О сикъош сӏуа, мы плъагъу шӏалэр ахъщэншэ сӏуа. О уахъщэншэмэ сэ укъысхуахъщэншэ, уи шъхьэ ухуахъщэншэжь сӏуи сыкъыифыгъ. Ащ афэдэу зеӏом, сигу тыгъэу афэдэу сыщытызэрэ юнанэу зыщыгъо горэ кӏыгъагъ. Ар къэкӏуагъ. Ne yapıyorsun arkadaş diyor. Ne yapacağım param yok canım sıkılıyor zaten сӏуагъ. Akşam bize gidelim beraber yiyelim içelim eğlenelim diyorum. O сӏуагъ tamam. Tam bana göre. Tam benim istediğim şeyi söylüyorsun şu anda sen. Пчыхьэщхьэм Юнаным и деж сыкӏуагъ. Юнаным и деж тыкъешхагъ, тыкъешъуагъ, удыр, мыдыр тӏозэрэ ешхэн ешъоныр зытэухым тезгахым телъ къутэр къызэтрихи, зы джыгарэ горэ къыдихи къыситыгъ. Джыгарэ кӏуа шхын sonra екӏуэкӏуэт мы джыгарэ. Кӏэзгъани джыгарэм зэ сызехъунхэм. Яутыра мы джыгарэ зисым. Си лъэ кӏэкӏэкӏэзызахьыр, си щхьэ шӏоунэзыкӏы. Уэлахь сӏуа мы джыгарэм и сом къэтхьымэ, herhalde мыщ тэ тыкъызэхигъэфэн. Мыщ тыкъызэхигъафэмы, неущы ӏофым тымыкӏомы, Къэбэртаем хьалачы тишӏын сӏуа. En iyisi сӏуа, сэ сыкъэтэджыжьынышъ, унэм сыкӏожьын, неущ ӏофым сыкӏон нахь сӏуа. Афэдэу ащ сыкъикӏыжьи, ya gitme bu gece burada kalsın diyor хьау сӏуа сэ унэм сыкӏожьын сӏуа. İkinci мафэм сыкъызэнэфэжьыми, bir daha Юнаным и деж сыкӏуагъэп. Ащ ихьанэ-бгъунэ тихьамы, ащ хъуны къыпытхытэп, лые къытихын сӏуи, афэдэу ащи яуж сикӏыжьыгъ, bir daha ихьанэ-бгъунэ сихьажьыгъ. Тикъуаджэ кӏалэ горэ къикӏыгъ. Кӏалэм иӏуагъ ки, хьыкумэтым икъэраркӏэ къуаджэхэр artık къуаджэжьэп иӏуагъ. Зэкӏэри махьалэ ишӏыгъагъ. Ари арары, мыри мырары, хьыкумэтым икъэрар иӏуагъ. Ащ пае къуаджэм дэс талэхэм шӏоу парэ ешӏыягъ. Сэри ар зэсэхэхым, сӏуагъ къуаджэм сыкӏожьын, талэхэр чэн, тыркумэнхэм шӏоу парэ къыратыягъ талэхэм буар. Ащ къытатырэ парэмкӏэ епей идарэ тиӏуагъ. Мары Измир сыкъикӏыжьыгъэу къуаджэм сыкӏожьытати, Къайсэр Къафкъас дернекым фэдэу геджэ ешӏы заӏом, сэри зэ сыӏухьани зэ закъезгъэлъэгъун сӏуи сыкъэкӏуагъэу ары. Шъуигуапэ хъугъа кӏэрэп ар. Араси, Тхьэм ди бзэр къредгъэжэкӏыу, ди псалъэр гум нэдгъэсу, гум нэмысыр и пӏэ идгъэзу, ди бзэр бзэ ӏэфӏрэ ӏэфӏым дыхигъэсу, ди бзэ зыхуэмышэчыр мафӏэм хигъэсу, псалъэ мышур, шур къыкӏэлъыщӏыхьакъым жари, ди псалъэм къыкӏэлъыжэ щымыӏэу, псалъэ дахэм бзэр и гъуэм кърешри, ди хъуэхъу дахэхэм фӏыгъуэм дыхуишэу, дигу къридзэм дылъэӏэсу, дызлъэӏэсыр дгъэзащӏэу, дгъэзащӏэри дахэзащӏэу гъащӏэ дигъэхь. Дыкъэзгъэщӏа Алыхьышхуэм, дыкъэзгъэщӏа Алыхьышхуэм ди бзэр дгъэбзэрабзэу, ди хабзэр дгъэзащӏэу, мис мыхуэдэу, хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ, дызыщыгуфӏыкӏыжу дызыхигъэтынкӏэ, дызыхигъэсынкӏэ дригъэфӏакӏуэ изо. Узыншэу фыщыт псори.